Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'du. Pertama sekali saya mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kesempatan kepada kita untuk bisa hadir pada pertemuan kelompok kita kali ini. Kemudian salawat dan salam semoga selalu tercurahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berikutnya tidak lupa pula saya mengucapkan terima kasih kepada ibu-ibu dan bapak-bapak di sini atas waktunya untuk bisa hadir pada pertemuan kelompok kita kali ini. Nah, ibu-ibu bapak-bapak, pada pertemuan kelompok kita kali ini kita akan membahas tentang topik yaitu layanan penanganan anak stunting. Jadi apa saja pelayanannya jika terjadi stunting kepada anak kita. Mungkin terlebih dahulu saya ingin bertanya nih pada ibu-ibu semua di sini, apakah ada di antara kita yang anaknya stunting? Alhamdulillah tidak ada. Ya. Nah, jika ada anak kita yang stunting, nauzubillah min dzalik, atau ada anak tetangga kita, ya, atau teman kita, kerabat kita yang lainnya yang stunting, mungkin kita bisa menyampaikannya bagaimana cara menanganinya. Nah, kira-kira menurut ibu-ibu di sini, jika ada anak kita atau tetangga kita yang stunting, kira-kira layanan apa saja yang bisa diakses atau yang dapat kita akses? Mungkin bisa disebutkan oleh Ibu Susi. Mungkin apa Ibu Susi? Posyandu. Posyandu, ya mantap. Apalagi? Nah, mungkin bisa dilihat di sini. Ada, kalau di desa itu ada kepala dusun, kantor desa, posyandu, ya. Nah, terima kasih atas jawabannya dan jawabannya sangat luar biasa. Jadi Ibu bisa sudah tahu ya apa maksudnya layanan apa saja yang bisa kita hubungi jika ada anak stunting. Kemudian jika terdapat anak stunting, ya Ibu ya. Nah, maka yang pertama yang kita bisa lakukan yaitu dengan memanfaatkan bansos. Apa itu bansos? Bantuan sosial seperti bantuan sosial PKH kita ini, sembako ya dan lain sebagainya. Kita manfaatkan untuk pemenuhan gizi anak secara optimal, ya. Jadi ketika ibu mendapatkan misalnya bantuan PKH untuk komponen ibu hamil, maka hendaklah bantuannya itu dipergunakan secara optimal, dengan baik. Jadi bantuan untuk ibu hamilnya itu berarti itu bantuan untuk anak yang Ada di dalam perutnya, kandungannya ya. Jangan nanti bantuannya itu untuk membeli rokok suami. Ya, jangan juga untuk bantuannya itu untuk keperluan yang lainnya. Yang mana tujuan daripada bantuan tadi itu untuk janinnya, atau mungkin mendapatkan bantuan untuk bayi balita, untuk anak balita, maka bantuannya itu dipergunakan untuk anak balita. Ya, misalnya membeli makanan-makanan sehat untuk anak balita. Ya. Ya Ibu ya. Nah, sehingga anak tersebut bisa menjadi tumbuh secara optimal. Kemudian yang kedua, bisa juga kita lakukan dengan cara memberikan stimulasi kepada anak secara terus-menerus, ya. Kita berikan, jangan kita diskriminasi dia, ya. Jika ada anak kita yang sudah terkena stunting, jangan kita mendiskriminasinya, ya, atau menjauhkannya, atau membiarkan teman-temannya mengejeknya, atau bahkan biasanya di desa-desa itu bahkan ada ya mungkin tidak ada di antara kita di sini, bahkan ada ibu yang mengatakan jika ada anaknya yang stunting, oh ini adalah anak pembawa sial, nauzubillah min dzalik ya. Semoga itu tidak terjadi pada kita. Jadi jika ada anak kita yang
stunting, maka hendaklah kita lebih menyayanginya, lebih memperhatikannya, dan kita berikan stimulasi secara terus-menerus. Dan kemudian juga pihak keluarga seperti ayah, ibu, ataupun yang lainnya bisa menghubungi layanan-layanan kesehatan atau layanan-layanan yang ada di lingkungan kita untuk pencegahan tadi, ya. Nah, seperti contohnya bisa dilihat di papan sini, ada contohnya seperti misalnya kalau di desa di sini ada RT RW jika ada anak kita yang stunting, ya. Jadi bisa menghubungi RT atau RW, bisa juga menghubungi kepala dusun, bisa juga menghubungi kantor desa, Puskesmas. bisa juga menghubungi posyandu, ya, di desa ini. Kemudian kalau di tingkat kecamatan bisa juga menghubungi kantor camat, kemudian puskesmas, ya. Kemudian juga pendamping, ya, pendamping kesos. Ya, seperti contohnya saya lah di sini, ya. Ya, jadi kalau ada anak atau keluarga yang stunting bisa menghubungi saya sehingga saya bisa memberikan rujukan. Kemudian kalau di tingkat kabupaten atau kota bisa menghubungi Dinas Sosial Kabupaten Sumbawa, kemudian Puskesos Kabupaten, kemudian bisa juga kita menghubungi RSUD Sumbawa. Ya, Ibu. Nah, ini merupakan layanan-layanan yang dapat kita akses jika terdapat anak kita yang stunting. Nah, sampai di sini ada pertanyaan, Ibu? Ada? Aduh, kayaknya kurang semangat ini, semangat dong. Ayo kita tepuk semangat dulu, ya. Ya, Ibu, ya. Ayo, Ibu Susi, kita jangan ketawa-ketawa terus. Ya, kita tepuk semangat. Ikuti saya. Tepuk semangat. Semangat. Ya. Semangat, ya. Ayo, siapa yang mau bertanya ini? Saya, Pak. Ya, silakan, Ibu. Gini, Pak. Misalkan ada orang tua yang baru menyadari bahwa anaknya ini stunting, namun anaknya sudah berusia 2 tahun lebih. Ya. Nah, bagaimana tindakan yang harus dilakukan? Nah, Masya Allah, luar biasa. Pertanyaan yang bagus. Nah, jadi hal yang dapat kita lakukan jika kita baru menyadarinya, namun anak kita sudah 2 tahun lebih. Yang pertama bisa dengan cara memanfaatkan bantuan sosial secara optimal. Seperti yang saya jelaskan tadi. Ya. Kemudian yang kedua, terus diberikan stimulasi. Jadi stimulasi itu akan bagus jika dia diberikan secara terus-menerus. Ya, Ibu, ya? Bisa dipahami sampai di sini? Bisa. Ya, alhamdulillah. Nah, mungkin ada ibu yang lain yang ingin bertanya? Tidak ada. Tidak ada, ya. Nah, saya rasa untuk sesi kali ini yang berkaitan dengan layanan yang dapat diakses bagi anak stunting cukup sampai di sini. Semoga ada manfaatnya pada pertemuan kita kali ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.